Sel nädalal teatavaks tehtud koalitsioonilepingu punktid on tekitanud omajagu pahameelt. Eelkõige teevad elanikele muret maksutõusud, mille tõttu kannatavad kõige rohkem väiksema sissetulekuga inimesed, aga ka suurpered. Teadmine, et meeletustempos tõusvad hinnad kerkivad veelgi, on muutnud nii mõnegi jaoks reaalsuseks mõtte pühkida koduma tolmjalgadelt. Seepärast liigumegi siit pangahoonest, kus rahalõhna on tunda vaadet igal sammul ühe tavalise Eesti pere koduseinte vahele. Saage tuttavaks viie lapse ema Elini ja isa Siimuga ning ka pere väiksematega, kellest vanim on koolide alguses. Seitsme liikmelises perekonnas on värske ja kodumaine toit auses ning laste üks lemmik vahepala kodune marjakokteil on ka kerge rahakotile, sest peamised toorained, aastelpaju marjad ning mustsõstrad on nopitud enda koduajast. Nii, mis te panete lapsed sisse? Aastelpaju või? Jaa. Ma saan kiinni. See käib neil jah ruttu. Kord nädalas läheb vähemalt üks toidukorv läheb 100 euri, kindlasti. Ühe nädalas ja siis jooksvalt tuleb kindlasti mingisuguseid piimapakki, mingit saia või vorsti või sellised nagu väiksemaid asju juurde. Et ma võin öelda, et ma arvan, et 500 euri läheb küll kuus. Ja kui palju oli see aasta tagasi näiteks või poolteist? Poole vähem. Olgu mainitud, et selle aja jooksul on perre ka lisa sündinud ning vanemad lapsed on jõudnud kiiresse kasvuika. Kuid siiski suurima põntsu on Elini sõnul rahakotile andnud märgatav hinnatõus poodides. Kui praegu ikkagi arvatakse, et toiduhinnad veel tõusevad, et mis mõtteid nagu see tekitab, et see kõik läheb veel natukene kallimaks? Tegelikult on see kohutav. Et ma isegi me oleme naabritega naernud, et kaevame taga ja üles ja hakkame kartuleid kasutama ja porgandeid ja kapsed põhimõtteliselt. Elin on lastega kodune. Pereisa Siim on viimased aastad tegutsenud kokteilibaaris Butterfly Lounge. Et viimased aastad on teenindussektorit omajagu räsinud, ei ole tõusnud kulude katteks jäänud tal muud üle, kui teha rohkem tööd. Tegelikult on ju näha olnud, et on raske teenindussektoris eriti. Ja kui nüüd tuleb siin see tõus veel juurde, siis ega see kergemaks ei tee, sest siin on olnud niimoodi lainetena, et iga kord tundub, et nüüd hakkab jälle normaalseks asi minema, siis tuleb jälle mingi uus üllatus peale, et niimoodi on ta kulgenud viimased peaaegu 4 aastat varsti. Perel on aga selge plaan, kuidas tõusvate kulude juures olla ikka võimelised maksma laste huviringe ja vahest ka väljas söömas käia. Sellest kohe räägime, aga enne veel vaatame korraks tagasi viimasel aastale. Statistikameti andmetel on alates eelmise aasta märtsikuus tõusnud tarbijahinna indeks 15,3%. Kõige rohkem on mõjutanud tõusu eluasemega seotud hinnamuutused, mis on tõusnud 27,5% võrra. Ning ka toidukaupade ja mittealkohoolsete jookide kallinemine, kus on viimas aasta jooksul olnud näha 24,7%-list hinnatõusu. Võrdluseks Euroopas keskmiselt on enam vähem sama ajavahemiku jooksul toiduainete hinnad tõusnud, aga 17,7%. Meil Eestis on toidukaupadest kõige rohkem ehk lausa 2 korda aastaga tõusnud suhkru hind. Aga praktiliselt poole kõrgemat hinda tuleb võrreldes mullusega maksta ka munade, kakao, kastmete ja leivatoodete eest. Üks asja on nagu see, mida statistika ütleb, aga kuidas teile tundub, mis hinnad on kõige rohkem tõusnud? Kus on nagu see kõige enam silma paistnud? Tänasel päeval ma arvan, et kui minna ükskõik kuhu, siis tegelikult sa näed seda igal pool juba. Et siin ei saagi enam eristada, et toidukaubad on tõusnud, teenused on tõusnud, päris palju majalaen tõusnud. Võrreldes varasemaga ma arvan, et 30% varasemast summast on juurde tulnud. Selleks aastaks on eksperdid ennustanud, et üldine hinna kasv peaks aeglustuma, kuid toidukaupade puhul ei maksa seda veel nii pea oodata. Kui nüüd vaadata, et kõik energia kallinemised ja toona kallinemised ja ka väetiste kallinemised pole veel hindades jõudnud, siis hinnad, mõned hinnad jätkavad tõusu, mõned ei jätka, kuid põhimõtteliselt toidunete hinnatõus
veel jätkub, sest kõik see, mis on kallinenud, ei ole veel jõudnud hindade sisse, ka tööjõud. Jaa. Meie sektorid, mis on teeninud kahjumit eelkõige lihasektor, eelkõige pagarisektor, et nemad ei olegi kõike oma praegusigi hinnatõuse veel suutnud viia lõpphindadesse üle. Et siis meie sektori olukord on, ütleme, et raskem kui viimased paar 30 aastat. Peale selle järgmise aasta alguses 2% võrra tõusev käibemaks tõotab hindade kasvule anda hoogu veelgi juurde ja mitte ainult mõne protsendipunkti võrra. Vitsuri sõnul võime näha uue aasta alguses sarnast olukorda, nagu oli eurole ülemineku ajal, mil kopsakamad hinnatõusud peitusid rahareformi taha. Ma kardan, et praegu selle käibemaksu 2% tõstmisega hinnad hakkavad muutuma ka väga erinevalt. Ja neid hindu, mida saab tõsta, neid tõstetakse rohkem, mõnda hinda tõstetakse tõesti 2%, mõnda hinda võib-olla ei anna üldse tõsta. Tallinna abilinnapea Bettina Peškina sõnul tähendab maksude tõstmine loogiliselt ka rohkem sotsiaaltoetuste maksmist. Aga veelgi kriitilisem on, et paljud perekonnad, kes abi vajavad, võivad sellest ilma jääda, sest tänane riiklik toimetulekupiir 200 eurot on elu kallinemise taustal ilmselgelt liiga madal, ütleb Peškina. See on summa, millest peab piisama kõigeks. Toit, ravimid, laste puhul igasugused vajadused, riided, huviringid, pere jaoks transport, side, kulud ja nii edasi ja arusaadavalt 200 euroga tänapäeval neid vajadusi katta ei saa. Kui hinnad peaksid veel tõusma, siis on olukord ikkagi väga kriitiline. Siim ja Elin pere tuleviku kindlustamiseks on plaani paika pannud. Pere isa on suvel avamas oma enda kohvikbaari. Kuidas äri muutunud oludes tööle hakkab, seda näitab tulevik. Aga veel aasta eest pidas pere hoopiski plaani pühkida pikemaks ajaks Eestima tolmjalgadelt. Mina ei ole seda mõtet, aga nagu on päris ära matnud, et kuhugi ära minna. Et ma arvan, et meil on need plaanid lihtsalt nagu... Nii jooksvalt nagu kogu aeg muutunud, et me oleme nagu selles hetkes. Ikkagi on suur osa inimesi Eestis, keda tegelikult see elu on läinud raskemaks ja tundub, et läheb veel raskemaks. Et eks teatud kontingenti soosib, teist osa jälle natukene teeb keerulisemaks, ma arvan. Kas ei ole tekinud mõtet, et pakiks asjad ja läheks palmi alla? Me isegi vahepeal mõtsime selle peale, et aga nüüd on siin teatud asjad ju muutunud maailmas ja meil enda perekonnas. Et siis on meil see mõte natukene edasi lükkunud. Kui paljud perekonnad veel sarnaseid mõtteid mõlgutanud on, seda on raske öelda. Ehk on eestlane pigem valmis üha vähem tarbima või, nagu ütleb Siim, muutunud oludes tuleb lihtsalt rohkem pingutada.